Haino hai buphang tannani thangwi siri sakani kwlaiwi sago dukhu mankha khoroksa sikla, mung Faruk Hussain. Patimung Melagor amchaio paithago sago dukhu mannaino twlangjakha Melagor sakham nogo. Koktwmani bisingtwi saimankha Phasal Diporo baithangni segun bagano buphang tannani thangwi siri baiwi kwlaiwi sago dukhu mankha khoroksa sikla, mung Faruk Hussain. Patimung Melagor amchaio paithago sago dukhu mannaino twlangjakha Melagor sakham nogo. ঠাইলটা কাটতে উঠছে যে, এই গাছের থেকে ও সকম ভাঙ্গিয়া পড়ে গেছে গে দূরে। হ্যাঁ, নাম কি জানেন? এই ফারুক হোসেন। ফারুক হোসেন, হ্যাঁ? এটা কি গাছ আসলো এটা? সেগুন গাছ। সেগুন গাছ। এটা কি পরিষ্কার করতে লইছিল? হ্যাঁ, হ্যাঁ। এখন কো, হ্যাঁ, কই? এই তো, গাছের তো হসপিটাল বেড়া বেড়া আছে, হাসপাতাল নিছে। ও, হাসপাতাল লয়ে গেছে? কে নিজস্ব গাড়ি দিয়া? এই জায়গাটার নাম কি? ইন্দিরানগর। কেমন, এর অবস্থা কেমন এখন? এখন একটু ভালোই। ভালোই, হ্যাঁ? ব্যথা ট্যাথা বাজে কিছু, ছিল না। Paithak koktwma swijakmani joratwi Melagor sakham nogo saknai rwjagwi tongmani koktwma. Bishalgarhni simi Jiboni kokthum, Chini Khorang.